Samoa e matalasi Uasio mia elesami Atu mangalan lawala O whalofa mai monga le tunu o ile fo ia fiafi. Ia tau fiafi manuia. I lo mafuta mai ia mai se o le ala fanga o le tunu o. Ia a o tato iai le si u fam ngā duenga. E le ngata o le ia so forile. Fa pe hole ni va yaso. Ma lo lava le seu. Ma lo fo i le whatotoa. Feiva ngā duenga sa whenga iai lo tato tunu o. Ia o le whapuponga masandi nei o le tato kalama o le Soalepule. E peo de masaria i po ansolulu ia maso foreile taitasi o le foi ua suile saulumo le tato fa moe ia e maise ia o le ua matau mai le tudu ia o ese foi le style le ua ia le fa haso longo le tato kalaba ia ono lo aito manele le fionga le teitai fono ia e faftai o le ua maua ia le lao e fatau nuai le tato fa moe faftai atu tato sponsors e per na yele Rick House o le Titi Sound o le Arco Chemicals pe foi ia le compagnia le motonga mo le langoina o le winato le Soalepule moto balawa ma morio o i tu e langi la u fionga le tai fono ya le mafta mai tono a terra ya mai le to fama le tono e la u fionga le tamba sa kwam sa ba di toa o le pui la ngal fa le tolu ma to fa tu o ma ngo mavenga ia o lea ua whaafonga ma watu lo tātu tudu ele ngata i samo nei ia whape foi lunga lo penga ta whai langi le fiafi. Ia, ai lau a fua u maua lau fionga le fonga o tātu por kalame te puala ia whatalo whatu fo i le mai mo mai ma le tapo inga maua si o tātu watunu ele ngata i Samoa ia me se fo i tawhai fia o le ralorangi. Ia lo mo mai ta fatata nonga nei fo ia fiafi matango fie. Ia le tua ia le teltununga maulunga o lo ta oto i le angatonu. Ia manuia me uma di fafonga anga si tatu tunu. Ia me se fo i sila mai moa mai fo nei fiafi. Ma lo se fo manuia ta pala o wai atu o ese le mele wai. E pei le wai sta fai u fa wa mata no fa papau. Au sai di fafifia o ai ulinga lava pe foi ona mata watu le tudo o ila wo fionga ia o le tapu inga lo tatu au o le ua la to fa o lava le loto nu o lo fengai mo to tai o le malo i le livai tau ia malo le soi fola le o ai to le fengo fiele fa mo o lo ia ila wo fionga ia e mai se lava o le ai li lilo foi mo fiti ia wase lumana i manuia o lo tātu tu e pe mana i tāmata mai ai i lau whai ngā malanga e pe ona e whaau ua i nātu lau whionga te telefonu. Ia, whaftai te puala o le nei wa atoa le vai aso mana i aso talua na taunu mai fufuanga fo i sa malanga mai ai. Ia, aile mawhai lava o na tāwhia fiele la ngana le ngona ma le nganga o mata upu fo i a ngā i mo le tātu mtanga luenga ma le tātu whai ngā malo. Anaya. O le ufuaina le nei malanga o no rifata tanonga o leba na taupule. Ia, na nisi foi o company o lo ngafa ma le lawina mai o tātu o loa. O lo ngosi e me se leo fu fa ele leanga al tatu watulu. Ia I fu lava fa ele leanga ma o lo ngosi mai I fu fa ele leanga. O le sa fa iai fu tanga nei ia me se foi le asisia. E welo voita pola se longa lava te vai tino ma e mata tu na lo le tau ngo me ia e tau nei mo. Ia mai le nganga fa aftai ia. Bauli le nganga fa malo no le tau mo whainga alo mo whanau o le tunu e me se foi pai o Samoa. O lo o atu I Samoa e mai o loa le tātou o tunu. E pāto lima na I tamari o le tunu sa sisia o lato pisinisi ma tau mo whainga. Ia mai ma eu le nganga tatia e taina ne foi le nganga lo tunu. Mo le nganga lava sa tere na whatara noa I Samoa. Ono le lato tentununga taulava na mamoni mai ia fu fa ele leanga si tatu tunu.
Matau mafa si tātou atunu. I nei ia ao, o le paia malo si tātou atunu o lalam papa o ini sina nei. O nei la le whaasolo atua i na whaasoa atua i la loi. I Christchurch, ia Wellington i Porirua, o whea foi lava le tafa. O lalam papa o tātou atunu ia o nei. O mafuli i aile tūlanga o tātou wharoloa. Ma fuanga tonu na sa sia i ono tūlanga ina ia aua nei tua iei se me tasi e toi whale tonu la wina mai o tātou loi nei. Ma sa o sia uma nisi fo tamali i o lo whai lato pisi nisi nei. Ma o tūlanga whanga e tia tapuala. E ai le tamu whainga sunga whawhengainga i le tasi market e le whionga ato le foa. Ia se tasi foi tama whanau o le tunu whai pisinisi nei New Zealand. E whai ana pampensini pe fitu pe wang. Ia alewa mata na ia tilo le awala. E peon ape tulanga le ta o whalaloa Samoa. Ai whaalu tulanga fole wha franchise. Po i lea e whai ma tulanga fo i lea pine wha mau o le sootanga tasi lava le ingoa tai peon me foi le McDonald's, Kentucky, me whapela. Manaia. O le maule nata poala. O le sa vabe tele ai o na taulia o loa fiti. O na eo mai lava la tau, pion apa la tau. Whano loa tai pio le 4 square. 7 days. O le mele na o lewa na whai fiti. I le luas fultonsu tau sanga talua. O na mai ale o loa fiti o, ia. E tatu tili mate ia. E la iyo e. O le la fatua mata tato. Ma o te whawhitai e le neita maali i o le tunu i lona songa te. Ma lana tali tonunga. E ma whai fo in tato whai mele. Ma le si wala tapuala o le awala le wha ina wha tau o loa Samoa. Ma wha tau a tatou o loa mo i ei tangata Samoa. I whana loa Samoa. Ma e wo wasi sia o mana whana lole wa tolu di whana whana loa leo sabat. O le wha i tofu lava le ai o shopping centers a New Zealand, ma whare o loa le tasi market. Ma le whare o loa mai o loa Samoa, me tau lima, lava, kuka i fwoi ma mea ai tau Samoa, tato mea ai umai e la umai talo, ufi, popo tamu, koko, mea umalea ia, mea umale la umai Samoa. O le la whaalu umai tono whare loa. Mana ia. E le ngata fwoi lana o wase sia fwoi se tasi fwoi tamu whainga mai Samoa, e whionga ea ma mea, Buni? Ia, mo no so nei le fiongwe ai loilo. Ia, ma le lato foi tamu whainga le market i Samoa. Ia, ma le lato foi company, e te le foi le lato sao. Lato me leo lato, ma ia umal tato wesi felesi, o tato ano felesi. Ia na toi mai lo le kuka, i nei vai salo, koko esi, suesi. Ia whapapa, ma le tele o me ai Samoa, pausi. Mea mo whapena, o le lava u whasolo e whaonga aila i whanaloa le au fiti ma le au maisi tangata anu o Pasifika. Mana o se tūlanga le leifo i lea le tūlanga onor manatu ina ia tele tato maketi maua. Ia mai whaaftai ai fo i nei au o nanga ia whionga koe a ma mea taptapuni o le nā o ia le nā o lo whaonganga le tato whale ngausi o loa ina i sare ronga. Ia. Ina tato packing house le tau mwhai mai tato loa mai sao mai sabai. Ia sau rom sau lo i nei. O lo lato whaonga ina fo i le tato whale i a tele. Ia wha moe moe lava le tasi. Nadi. Sa oa se sia fo i ananafi i Lady Dora le sunga i atu le epa mata wheo. Ia o tasi fo i tamari i walewa na tautua i le awina atu lava ma le awina mai o tato loa. Mai fafo, ia mai ma eu fo i la u ai mala mai tau. O le awala tonu a le walewa na tau na tato iai. O le ngafa tau ni maina, tāpena ina, ia o whapapa, o mea uma, o lo ngaosi mai tato o loa esesi. Ia whaafetai, i la mai tau mala u ai o le awala tonu lava lea. Madi ela. Ai pe o le tangona tapuala, o le tele o tato maketi e maua. Mo. O le leifo le nā o fua wha e le leanga maso se mea o lo tau mawhai mai. Se sila fia ia tato wa se silenga ta atu talo mua. O mea uma nei e whai. E leia se si me whatuatua iai. E whatuatua ono le maua o tato maketi. E una i mai tato lo nei. Ma se
tulanga whanga e tira na e le malanga mai nei wa maua le sotainga. Ta mato sotai fo i manisio e kalesia. Mato fia fo i male kai te sili o le e kalesia asofitu tutotasi. O lea fo wata pena lea kalesia. E matua fai mai lava la lato fo i te sotainga matangata lotu fo ia. Wata peo atu e matua fai fato anga i Samoa. Ia manga i mai fo e tiliva fo ia lato fua fa ele leang. I te tonu lava e whaunga aile i tu tino le kalesia. O mai a fo ina whaatino no whaunga tu tonu i nei o kilani. Ia ma whaatino aile tele ma le anoa noa i o awala ma la fua. O le aawina mai i tato loa mai fafu. Mai o se tulanga le leilea e le ngate le tunuu. I le ngate le foi pisinisi. A leo tato vaine. O leo wanga i le kalesia. Ma o i tu tino manei ta puala mo manatu. O le tu siri na maletaua. Ia o mawai le fsosani whalau te reino o tato maketi. Wa o loa au ina mai fafu. Ma lo fafutai. E pe e tau matau atu lau o whionga tei fono. Wa ese le tulanga ua iai lo tato tunu i le nei tau tanu, nei tau tau fau. O le winga le whaputalanga. Pe sa iai se me sa noa ti ai lo lato lotonu. Ale wa ese le tulanga ua iai pe o na tula. Le fo ia wo i kanesia. Ia ua manatu e fai fo iso lato sao. Ia awale, banuia o le tamau ainga o Samoa. Ia, e te sila fia tapuala o le manu lautia lea sa tatou tau whai momoli. Madi. Ina ia maua lava le anganga lea o le tatou watunu o le loto ngā tasitasi. Ia ma le tutu whaatasi mea uma. E peo ia lea sa manatu o le alafua lava lea e mawhai ena tatou taunu i taunu unga lea wa e saunoa iai. Madi. Wa e sila fia voi tapuala o le tatou watunu o le atunu sa ili maro tena. Mo lava. O fele me anga iai se Samoa le laro langi nei. E iai alo na talitonunga. Susu e alfa malama ma tiro atu I whanua. Madi. Ia, apo o ta longa. Ia po fatasinga, po maftanga, po le alam. Ai iai ale anganga na o le anganga loto fatasi. Ma le anganga tutu fatasi so se mea. Madi. Ia elena tia langa o le alava sa tato pepese ma tato tau fai. I le fina wina mai foi o le tato fai ngā malo fifilia. Ia o le nganga lea. Ia tasi le tunu. Mo. Samoa wa tasi. E peo le nganga le nā lea na lifa i ele manatu. Ina ia aua na iei se toi awanoa e mawhau whau i whaini whetena inga. Ia. Poni tulanga whetena iei manatu malangona mai lea taimi. Madi. Ai po I alu lava whapea ia e ese le malo, ese le kalesia, ese le malo, ese le tunu, ese le malo, ese le whainga malo. O le nganga le nā le sa tape pese mai ala mtanga te pola pe mai taua. Mo ina. Ele ese le Samoa o lo lalam papa au I tunu mama. Ese le Samoa o lo lalam papa au I whanua. Madi. E wa sila la ia. Ele I whaingo fiel tu langa o leo mai fatasi. Tu fatasi mai lava. Na nau fatasi mai. Fati fatasi mai. Io mai fatasi. Ea, saulo ma mera leo lewa. O ta o fulano mora. Wala ima sesi wala o le tunu e toi nofo. O leo wa yatu I le mele o tato wo yai. Tapuala ua o tato la sia le mesa tato na nau yai. Mali lama. Samoa ua tasi. Ina e tasi le loto, tasi le fatu pole a lava le tau unga po. Se whaafiafianga, se whaatasinga, me umalava. Ai pe e lifa tato o talong. Ia, mo lama. Wa leva, tapuala, wa leva na fatu mai. Ai sila le tamu whainga alo ma tamu whanau le tunu I le whaalau loa ina o le tatou tunu me tau talonga. E le I whaingo fie le asa saino le laka piriki le tunu. Madi. E le I whaingo fie. Le tau ma whai mai le au tango ma le au tilo. Tau au e su e se tupe. Tau ma whai pe whangwhena whai.
tato mai sisinga me mamafa tato mai fusuanga I tama whanau na tunu ia watira iai David tua tai o petaia nai tama tama laudi I hoi leo dea pai Joseph Paka ua lewa na tau whai me rea ta kwala tu fatas tato mai o tau whainga mai o pine auro o pelongi ma le la tau vaenga ia tau ma whainga sisinga me mamafa le ngoa na tunu tato mai tato taito fitu ia tato mai to sulima ia lewa vai atu tapua o faatini le toa mo ile o lewa vai atu o lewa wala la le toa e faatini le mea ia o vai atu foi nele taia ia o lewa matua itu wapu anga ki fanga se yudi ia matua itu wapu anga ki fanga rock ia ai fai mele na fanga manuia ia o tangata nei tapuala ele fai ngofia le vavai o le natu teni o tangata pisi tele mo ilava ia e o ai le me o ia le tapua inga sia tatu atu te tasi lava le nganga tatu te maua le manu malo o le tufatasi mana ia le lawa tau wai me umasa tatara no e furtire te Samoa o tasi mana ia e pena tatu le la atu foi tatara noanga e Samoa o tasi atu ia tu mo mapule a tato atu I tutuila wa atoa mai Samoa ia tutuila mamanu e leo se mea na whau a e sila wa leva o tale teimi whau po wa leva na pese le fionga ia asuao Felice Mikaele I le tama Samoa ma vai atu toa laka pira fatialofa ia mauso sa matale mea kapeteni e fia se mostiti maoni sualka ia maisi toa manu le lakapi ia maletama nei le faina ngalo tamo pari fatialofa pira mo elele maletama faina o le lau tatara noa tapuala o le utava ai le matautia o le mea pe atato tu fatasi mana ia e le lau tato vai nei atonu le amatanga fau voi lea o lau vai foi tapuala le mene nei o le amatanga nei po le ale o loa mai Samoa la kauria wakako kalom kako faim kako popo mo i Samoa mo a foi la faine o le Samoa metle e le aise Samoa o le o te febe ia tanga vai mo ile le aise Samoa na te le to fifa taua se o loa mai Samoa ono mele o tu e pio le ngana na tapuala vitele tua paftai e tua o tau manur tato fama moe o tato tau nu I le tau nu ngo la fatini fama moe mana ia o le to atu le pulau I la fionga wai o lo fai nu fo ia le tatu au le laitu ia le foi te sai di malo atu la fionga I le spito ia wa te manatu ia o foi o tangata e le manofo pele I mau se tofu so ta inga ba pulenga foi ia mai se o le fainga malo New Zealand ia wale foi sa sai di malo I Amerika Samoa mau so tanga le fo o tatala ia le tele o lon tapuni ia ale fo o atu lo sai di malo I New Zealand ele ia lo fange la va e talia lau tu yatu ia ia mau so tanga o mtanga ruenga ne fa tanga tato malato fa faingo fiel tato ngarwen paftai na maua le matou so tanga I nei le mtanga luenga fato anga I nei le meth o le mafu anga na laina o to tapa ono tulanga le tamo fainga mai pe le tato fala Samoa feles ia ma le wa fai wi tamo fainga mai fai ona mai alo ia tato fala ma sa ia pe patal tananga ina wa fi atu le fio mai parbi na ia ma fasiri sa o atu lava ia te o polase me le mo fatu anga ia e failo I el mele mana ia o le tatala mai o le ava noa e la mai la tato mango tato fala tato wesi ma me ia vai fa aisa o la tau sanga la na ave nei le mtanga le mo fatu anga nei ina ia vatu se la o le lato official o le meth ina I tato packing house e certify mai tato loa ia ua nei to iai le tūlanga leo le a mai o tātou loa tue wha tu umi e ale wha asu mo quarantine services
Ai a fai mai ai na mai ale mai loa velo le tu yoi. O tasi na no nga tele sa fai nel malanga le nei. Mana ia. Ya ma le fa mo nei fa pine le mata upu nei pa o fo ya tu langa e wi ai lava tu langa fa va malo le va malo malo. Tu langa o tato ofisa a vai fafo. Ai sa o la fo tu langa o le tato no nga ma tato company va nel le Sila. Ile tu langa le o le fa la tele no le lato o nanga i tu langa va leli. Mana ia. Ela umaiai e tato talo ma mo o loa fo ia le tatau na tu bia. Ia. Ile fia ese ale tu langa o le talo fo ile e mai le vala. Ma le talo e mai le vala le. Mo. O talo uma fiti le fa tau ni e mai le vala le. A paila le mai fiti la to talo le vala le ni. Em fai fo in fai tato. Pe ale le tau. E mai ai le company vala le tato un tau por nei. Yo sila ia o levantato fai paanga mai ile o te lo ai le te le o le sao o le malo New Zealand e 5% le share ale malo o New Zealand tono le New Zealand ia mai ta uai foi le vafa va malo e tana noi e vatu ila to company fricta sama sanio na vatu ia soia ia e pe walu me motu ono le ai o ni tato fu fa le e mai le tunu Mali. Ya, malela o to so sa mana il mato fontanga le CEO o le New Zealand. Mana ia. Sa fa ai ma fa i una fono ina mate felo ia tu ina ile so fua so lua. I Samoa. E fa ia tu report meeting le New Zealand ina i Samoa be so fo. Ya i mato felo ile fiafi. E fa pine ai ma fa ma wina le tu langa o ava noa i va le tele ma faina la wina mai tato loa. Ya mai te levo i o fufonga taua o lo tau ma fai ai nisi o por kalambe. Ina ia pui ai nisi o whaafi tau o mai tawina. Wala vela vea ai tato na i mole afianga i whaaleanga ina o fua whaaleanga i mo pua ai vau, povi ai vau, solfonua ai vau, ma me whapena o lo tupu mai e whaafi tau i le maua. Fua whaele i tono le tunu. Ai pe o me taua na sa whatana no ina fo vai aso nei. Fa o vina aso le pato e tau watu i Samoa. Ona o le tūlanga lava i le whare leia o tato o loa o ina mai fafo. Ma lo faf tai. Taliu mai fo i lau o fiong. O le fo o e disi mai le malo tele. Ona i o tato lava tamani i ma tofo le tunu. I le nganga lava lea o lo sa i malo i lau o fionga. O lo fatal tele tu fo i le taimeto i taunu mai ai. Ono nisi fo io avanoa o te tala le malo tele. Ai atono le a fatal atu se e to ai tonu mai fanua. E pe le mele o tuku pe ona a fea fo il tatala non. Se wale si wale fia tu la lango ile tunu. Ai mese lava. O lo e to fama mao le fainga malo. Ia tato ngā lulu e atia e lava tato. Na ilo le fa lango e talafu ia mesa au mai malo te tele. E atia e ile tamau a ingo si o tātou tunu ulau fio. Te manatu ta puala e tō manatu i tātara noa o mai nei te i umasawhai. O le fatu a toa lea. Mani e. A wafo i o le tātou whalangolango manga e to e tātou fuawhai le leanga e whatau me tātou a inga umaleifa. E te mantua sa tātou whaavesi e fo i tūlanga lamo whina unga whapokik. O le tātou mau. Ele ai se Samoa e le lango. Pe ai lo na loto e lango fua fa e le ngale tunu. Ia tau na i mai fo lapitu. Yo Samoa e alu e vai le mea tau mofi. Ia le lawa wa tira sila le tengi nei tapua. O le mele o tato wo ye. Wa le ai seisio le tunu i se pi tanga. Tu sa lava po generation fo ia mamau e palangi le tina al grandmother o le Samoa te vai walo loku mai lava le loto le tamtitina. Mo i lava. Ai sila le nei le tatou au le iai, ia, e whapena me la iai. Ai pe o le nganga a tole na e le whaseina lo finanga. Ia. Tai sila po le mea na tatou malanga i Amerika. Io. E matia le mea. I le whai mai o manatu malangona, i le papai mai o tatou tangata pei
Pei foi le fatu a maua o la tau lea. E la ngona o tangata Samoa e they belong here. They feel the ownership. Ka tau o tele me le mana ia. Io e pe o la tau la ngona na ta wala. Foi le la ngona o Samoa lea. Ia, tira rola me o i el tato tamu whainga i le wha ea ma le tau aloa, ma le manuia, ma le fia moa. Ka puala tau tino atu lava e le tu puso o la ngona nei a tatou o le oso o le fia ono se mea wa tatou te tonu. Le atupu mo le tatou wa tunu. Mo i lava. Ia, a o tu atu la o le leima, oka. O ngalu uma, o le ngalu sina lea. E le lei uma ia le tunu. Ma dia lava. Ia, le wa e vai nei wa, o vai atu, wa tu lai lo fiso leo ma pulea o ngā St. Joseph ma le fifi. Ua fai le leima, ua tala noa tamaiti. Tu ule me leo le whawa i misa le ala tele ma fai mea na. La ua ua iako fai le leima, ua fai whaatasi ma le haka. Ua tala noa le tu whaatasi. Maali. Awa le winga na le matau. Ua taimi ua. A tonu le fo ia leo whaafita auli. O whela ua inga le fai runga le Facebook, el taimi nei. Maali la. O fo isi ai le nganga o le feita ngai ma le femisa. Ai tato mai o le tunu, le ngana na leta te ala langa I lava tapo te miuma. Ele I lava ia lea. Ai tato mai o wale se me tato te mo le lenga la watu la mai. Mo I lava. Ia leo fatau te vai ia leo e la e la moana te po. Ole to? Oi. Pe ole lango ino ole tato au male. Ai pe sa fai lau tala ano pole ina ua tula mai le tātou au le toa Samoa ma va aia la le loto nuu ma tau nuu ai le moe mitinga le tātua I le atua Samoa utas. Sa fa pela u whamtalanga. Se paua e fai le atua le manu malo le toa ma se e mai nila asanga. E tu whatasi ai le atu nuu. Awa ua le ai se si o toi sisi sana fua mea o fea lea. A o le ufe moli ma wa ele ngata I Samoa nei. A o fafo fo I lanto. E moni ai au lo fina ngalo. Walolo uma mai lava. Ma fata a lolo mai o lanto langona. A tia ele atunu. O Samoa lea. O lea wa mana ia la lanto o nanga. Male tautua ya Samoa male lalang. E se sira fia ta kuala. E pe ono fai atu ele tupu so o manatu nei ai ono watupu le tengi sao. Ma lia lava. A e sila nei I le nganga le tatano ai. E leo le fita. E leo le malo, e leo le tupe, e leo le tamau ainga. Malie. Wa sila I tamata, alo le la fatini ele me. E te lea la to tupe mau e la to kon kalate ma me I ta alo. E te sila I. E leo popole tamanei. E la to whamanianga mo. Ioi, wa sila I, e lei lai titi le. E tau whainga na whainei e tamata. Ia. Lifa mai lava. Fili. Whamai eisa. Se langa o le nuu o lo grandpa ma lo grandma. O le atu nuu o umatua. O le atu nuu o lo to olua. E whape nā le. Pa le voi tate vai atu e. E iei voi nai tangata anu fiti. E voi nai tangata anu tonga. Le e fili e. E iei e to lua Ole au. EFKS no na wale fata ua le tupe. Au fata ua le loto nuu. Male tutu fatasi. Ina ia tau lango le telefasoro pito. Te poala le telefasoro pito le utatoi. So money is not a problem. It's not a problem. O le utato wone ti liva le whamwe moe. I tau nuu. O le tato manu malo. I le ipo le lalangi. I le liki. I le ulua I taimi. Mo. Awa pesa ta vai ia so ia ele popole tele e pe fa tu na I lava le liki me uma ama watu pe wa ve ele ia I le fa mafa ona sa li lifa ta to na ile uni la kapi ia a walu ta mo fainga ata mali fo oleta mo faia le fiona le prestene ma se foi tu la ngato ia vi ia le tu e le wo vai atu fai mai le tu eu mai lango sponsors mo me uma o e la to le na wa
O maua tala, wa so taia turisi ma watu fo le lango wale tapenanga tatu tamwhanau. Ata pena le tato liki le matau sanga le te atu nei. Pasi te foi le uso ya sua fowina siata ya malefionga ya tu ya vi I tu le tufunga Fritz. Ya o le pe na o tu talinga na tatu le pi Samoa. Mai ane ai le fionga ya la waki feleti tuilangi. Ya manisi foi o uso o lo tau mwhainga le tato auliki. Sa mātou tela noa lava le awala e mawai ni sponsor le lei mo whawa mo nei. Ya sa tali e foi le tato malo o le tūlai mai o le tato whainga malo whiwhiria. E rei whata mala le tau mwhainga ina ia maua se sponsor le lei. Le lava iai le aka le o le tato sifa. I tua tato whame moe o lo iai foi le tato Samoa Tourism. Ya o lo iai foi inisio alo le atunuu Emmanuel ya mai se foi le tulanga le tato tanoa ai nai Samoa. Ai na fato ai mai la alo le fionga ya tu inga mala tamapa. O ia na sa ma filo ai ma fa so tai mai loa. O lo ia ila na so sandi fia awina mai te tonu o talonga I le tunu. Ia. Ia ma sa fatara no ai lomba o fautuina. O le pau le o le au o iai peltulanga ina ia maua se tulanga le lei. Mana o mia so son. Ia o au la o sua ma le fionga atu le tufunga. Ia e mamodi ai le anganga whaftai I le fionga ia tuinga malata ma paa ia mona alo. Le fionga ia tuinga mala Julius, tuinga mala. O ia na e onga kampanira le Pacific le o le major sponsor na al tatou au. Ia o lena na fo ia le miliona ta la. Ia manga ia ilo e ave le nei so sonita ua mo le tatou au mai le fai ti ai le nganga. E o foi le alo le fionga ia napu e ri. Ia o mātou na sa mātou tera noa o mal tau whatulangano le whamwe moe ia le nao le Suel Company Pacific Kasi Samoa. Sa mātou tera noa fo I ono le tau mo fai mai. I le nganga lea wo mai loto le tunu. Ia wana ia long whanau a ta poala mo tele I whelai mo mua na lungo emaili ma lungo internet sa whelai. Ai fia fo I atu I Samoa. E fia fai pesisi I Samoa. Au siang company la lea e tau al Pacific Kas. Lea wa manatu e sawa tongi la na maa mua I le tunu. Ia o lea wa tongi la na maa I le ave o la na fsoswani lea. Miliona ta la o lea na ave I ao le tato pulenga. Ia fsoswani e mo le wha moe e pe o lea nganga na tapuala na lafo ma le masar salo. Ma le tantunuma. Ia o lea a e man ia whaiwa lea o tato ia I nei taim. Malo whaftai. O le nganga whaftai la wafionga I le teiteifono ia o na ua mawhai o na tula I atu la wafionga ma tali atu I le talo sanga. Ia e meise foi ia o le sa irif sosonia. Tawa e moni au lo finangano. O Samoa atoa la vaia. Pei o le te ina ina ua o lunga le toa. Ia e pei sa ave lavala na sila le uni. Ia pe le iano ia le whainga malo I nā waitau. Ia whaftai o le wamana ia le aua wai loa I lo tātou turu lalang. E te sira fia te puala taimi foi o tamu whaile World Cup o le Unilakapi. Ia, sa whafso taimai foi nisi o tamu whanau o le tātou tunu I whafo. Ia, mo pai foi lava ia le tu alalo le tas. O lea wau tō vai atu I rungo le TV. O la wa samo taitai o le malo I atu le epa natai. Ia, apena whai. No mai foi na company whai paanga ma sio matou nuu I sa sina fo I mai le lima se la wafe. Tā la Samoa. Na mo mori fo I a aole. O tato iunu la kapir, tato World Cup fo natai. Ia, o manatu. Siri ia le ave le iuni a tonu e ia ni manu o le ato. Ia maritali tonunga me lava le nei se au le te fa por kikia tato talonga. Ave pe ia ato lo ia to mai ai sir nei le liki. E lei ama se por kiki o te tonu.
Na la tau lava o lo yele to mai fa pitoa ma le anga vaa. Ia ma le loto nu ula lea. Ia ai fa fitai le tua. O lea ua mo moli fa mo moe o le. O le tatou sponsor tele le ainga sa tuinga mala. Ia wa sile fia foi o fionga ya tuinga mala tamapaa. Ia o le uso o le fionga ya fisolai tu siopo. Ia. O le tofi o le fionga i le tumaloa ana mua. Ia ma tulanga na e fiuru fai solo lava fa mo moe. Ia ona o le lango le tatou whainga malo. Mana ia. Ia wa sile foi o tuinga mala sa fai la unga faktoa ina wa le stala le tatou van fai de uia. Ia mai o le uso e le fionga ia fisolai tuinga mala. Ia tama foi o vainga malona foi tengi sa tau tua i foi le tunu. Ia e pe o me uma nei wa talu ma mai temi nei i le fao Sofia o le lango le tatou watulu. Ia le o tupu mai le lango fatas. Mo le tatou fa mo le to Samoa. Ma lo fa tai. A tai ai le to Samoa. Ia wa ta oto le la folo le mana i le saunanga a le foi o lo o te ia le tue ngai ala tu whainga mano i lona tau. Manaia ai ave se pone si matama. Ia ma ua pe ua fatala sua i lona finangalo le miliona tala o le tau mwhai atu. E ati na e ai tu mano. Ai se mai le to whai la ua fionga le tei fono. Ia wai boleva o le fwe sa whai le tei fono o le inla kapia le aturu. Ia, pena tupu le mea. Ai po le ase tala mai le tulanga wai e moni lo finangalo. E le aima se polo kiki o sa whai le la kapiriki. Ia, se wata busu ata puala te whai atu se tala ni te vai manua al whafi fonga le atunu. Nai whawai si le fia o mana whai au lape o upu matala e tue tali ai o na wa o le wha sala su ia. Ia. Au lau tuala. Pa ai po lale ma al tangata na tongi mo le liki ia na whai leo na tongi. Whai leo na sana tonu po lale upu e whai. Au lau tuala. O e tau mo whai le iuni e Samoa po lale men whai na whai. Ioi, aua le save ua fuatu langolo o iai le fufu ngalwa mau. Ale tatou whainga malo, mo wha mo upa ia e tau whautua mai ai. Aua pone. Polo ia lava tutuma, au la ua ufa longo na tapo uma ia alaun dio tama i wa uma alau matonga. Ioi, wha solo mai ai mele i ia Engelani. Ia lona winga, e ala na mawhai me umanata kuala, ole manu malo. Manu malo. Ia, au isi tūlanga na e tau save umai lapa. Ia, umanatu e whawhile muia mo nei teng. Ai ana awa o se kai fono se inu la kapia Samoa. Malo lo, e papati mapo. Mo e tau mawhai uni porase me mawhai to e whare lei ai. O tele tupe le tunu wadu le uni ia, ele i tau nu lava le tau nu, mal me tau nu iai. Ona o le mela lea o le maupopo ia ma le tulaga o le lē faia faatasi o tonu ia ma le mea o lea tate manatu ai au o manatu talilifa pea le tapuaʻiga a le tatou toa na ia manuia tatou valafaiva ao atugaluga ia e saunoa ia i le faapolikiki taofi e lē tautoe saunoa se si mea na o lae faasala ma le palemene ia a le sila mea manaia ma le tāua lea ua u faalogologo atu la foi faafoga mai le atunu atono le mafuanga le on tau fa le tonu le tanto uni o le ye au porkiki mai tau la ona o monia la fina ngalo le tunu le fa so lo penga tfailang o tau na fai se kilia fo le vainga le ina ia tula i mai fo ia le uni la to e pei o le me o tula i mai ye le to le nei tai ai sila le tato uni la kapia so ia ai le ia afia la porkiki tapualo tato lungo bate tea ia mo ilam na luatu foi le fionga ia fatialofa pita fatialofa ma batu tama ele popole ni tupe na eva ai ele au tato wo tato aveliba to tato wo ave mata ioi ngata ia matua tu foi to tele tato watunu ile time sto ina la audi Eden Grey ioi
Ia matato tamama kitua sa ia le yu. Na. Matua tau nu wa tau ngare le aisha. Le nga sa ave sa o la vole ta longa il ta alo ye le to mai fata longa. Ele pikia fa por kiki da. E wa vai la le ki le tevin. Ele to tel nga salo ato tele lava le por del comiti ele ato sto spu. A ele so ona fai a voce ton we fai fatasi. Le nga sa o ai filo ai o le matua a tau se yungi sirina a isi i lalo le lalne o liki o te malama le leila nga sa tele na o tau a samo masu e se tupe ma tau ma fai me te tau ma fai e wa sira la mea e tau nu i ele tau nu unga pe afa pele leile fa fueng it's all about the management ma le fai o tau sa o le me te tau na fai e o mai a tama whana wala tunu, wala tau loa me tau na whai. E o wala tato whai a onga. O si nei whai a onga, nai te si la fia. Na tau a mata mai lava, mata mai lava. E te le lopo lava te tongi sta malo. A le lava, sau lava. E wa si la rai. E o ifo nei lola ia. Wa po lari tau nu unga mea, uma nei la whai. Wa te le amana ia, wa whai a inga ene lan. Whai a inga to. Pai ina to tele au ya tato. E to tasi ale aso le fata. Au lo na tele to nunga. Te pola it's not about the money. O le tau unga lava ia sao masanga tonu. Ma awane iai ni alua. E piki ele au ma mea uma. Ai pe ala na fatulanga ia le sosoni ma mea. Ia le lei na ia latu la de lei se vai. De lei le mea mo moe ai. De lei le mea koleni ai. Ya na te vai o isi talonga le uni e o mane o mafo e fo enu mena e o mane o le ato fa enu mena o lungo tua ingoa ele aini ele ma faina ave o mole o koleni ile si sekta ile si fa ala ile lava tupe le fo te mana tua mena tupu nei 47 stairway ne o tu isi tamai tu pai ele faina ave ile lava tupe io e piko mena e ave tupe fa ia isi me a tu un me tau fa ya so ya a tonu lava e se inga loma ifo nei me se ya e manuia fai vole aliki ian tato te faile ristala se tere morfa motuina morfa leia ma lo fa tai ya o le wa mai fa un fa sinonga i le fionga tomata ya ma o le foi wa sauno manino le fionga i le minstao fainga palota ile tulanga o ta oto ia le fai unga le fam sinonga pili ia ai mai pele to fai la o fiong ia wa le lava fa pe mai ia o le o sa oton ia po la lava le tulanga o ia ai o le ase sila la o fiong al te fono ia o le nei fo itabali ia o le tina ia ila to fo iona na usui pena la to fai le su io tina fo o le lo la pe o tau au ina faalu fesa sele sila le tunu o le a ele mele fai sa manato fo ye fai e atina e pe ya o tau no ele mena sa no ye o se tu la fono lava o silio na faalu maluma ni tu patina mtamaita ya e mo na moli le fa malulunga ile fionga ya tomata sunga tomata nora ya malitu malo ona le toe a te le tofi ya ai la mona lava le nganga tapuala o le ale unga wa mai Faamisionare ya tato ona sa ia mali la ngai o la wa mau mai la matanga o se tu la fono na tato faia ma le tato nungo se tu la fono le lei a le o tato mai tau e le o se tu la fono le lei se tu la fono e fa luma ai ma fa mama sangi ai le uru fale mai o tinai tu tonu al parmeni. Mo ila. Mai o se tu la fono fo isa fa vanga ma fa polo. A wa temi mo ni tongo fiti muri alisi. O la maule na ila titilo atu. E pe se tu la fono fo le tua ia so le anga. Pe fa pe walu fi na nga ile tua. Ia le la tu tonu al temi nei. Ta sila nei wa alu o le ale se furu pasene lima sutas o le lima na tato mari die uma e no fo inga le na uma nei e lima
Ai o mano fo inga nei o tato magie e ono. Dei tu le lai o. Ia o male ono o fitu. Ia le lau tau fai ne fam sinonga tau fasa sa. Ia o manatu. O tu la fono lava na amata le. E ulava le. Moi lava. Ma la mau male fa mo le sa ili le. Tu langolo iai le fai unga komiti susue. Portasi e tu la fono o tau na vese. Una toia vese a toa lava. Awa ele ai se fa fanga no wai. Wana o le tau fa aina na o le fa tu wa no. Ma tina tu lo lava tu lo lava. Fa a to ai fa no melo tina tono parmen. Ai le tau wa lo na tu tem. Ia le lau tau mo mau mele wa sa no ai ta pol. Tau solo musa lava itina. O le ano mai le fai no mela se furu pasen. Por se furu tasi pasen. O le toyoto e moli tu le tina. O le mau mai lo nava no. O fitu e tina pa. Ia o fea la le fa maoninga o le upu o tina mo tina. Fer fa maoninga e lango mama na ia mfa ia e leisi tina. Ia le tato vai ne. E pito isiri lava na lala mua isi tu long foi le. Sau fa inga fa le tu ma tausi sa o amta mai tai. Ia matina o Samoa. E tau solo musa lava i tina por kiki. Ona toe anga i toe fa tau matatao. I isi o lato uso a por kiki. Ia leo patino nel temine. Ia au lau va ai malau ti tilo ta kuala. Si tu la fono e le tau tato toe fa uaua. Ia, mo. Tau tato matai tu matato va vai. Tau na fa pafala. Ai fai nisi tu la fono tau o loe amana ia ile sao tau o tinamo parmeni. Ma lo fa tai sao noi lo fionga. Wai pe tau mata watu o le pai ingale na umatu. O le tele na vo tu la fono ia o le wa mata o na dia di mailo na le manuia. Ia pe foi la tu la fono le o lo fina o mai ai ia le to fa nga mato ia ale ma le ftelinga tu. Ia o te lo foi na o sila fia la fionga ia atau rumanga o elfa ma vai ngai la o dei. Ia ma le finonga o le a fai nei. E fata tau lava i le ia ta tau. Ia lo fionga sa fon ftalai. Ia pe tau mata watu ftusia inga i o fai nei. Ia o fea tonu tau ta o toile mta upul nei lo fionga. O te loa o lo fatino tiutu al fong fetalai ilo no matafa ioi fa fong fetalai. Tanga tonu le fina ngalo al fong fetalai o no lewa tusi atu i ale suite tai i le fong fetalai e mo lia su ia o no leu fa mawai. I le lato vai no fa fai. Ia inga lava la ia i le tausia o mtafa ioi fa fong fetalai. Ia tauna li poti il fong fetalai de mota. O lona tiu te lea. Mai o ina e si la fia e fwe le mota i le ngai ngoina o leo fai il to fai atu ma le fionga ia ale. O tu atu la mta upu le nata puala. Ona li poti la le mota. Na la folola i le mta upu i le fai unga e fai i le Faamisionare. O le tu la fono fa vaere na. O na le Faamisionare e fai o na vesea no fo. Se to foi ona i lunga atu o nisi me se sa tupu mo nisi fong fetala le foi sa ma to la ve ai ma olo maletino le fai atu lava e le fa tu la fono e fai lava ma dia lava ya ena tupu el mele o fa te o mato ya va tu Faamisionare le ai to fo me lava ton e pe o tu langa na le ta ti e le tonu le fina ngalo o le fionga il fong fetala ia pari. E vatu le mota o na tapa le o tagi e suia. Ai sea wala fa mawai ai. O la le mafuanga. Ia e iele te tununga o lo te lele fesiringia ma le tau mia o la ia te tau. Ono le mele tupu i tono le lato vai ma fai. Ia. Awa ana fa pela va e fa mawai sao sui sufono ia i le parlemeni. O umale tau. Ia. Ia mai tau watu. O la fa ma vai tu tono la vai ma fa fai. O la vela ua fai puli. Ma studio il parmen.
O le Soalepule e ave o le Faamisionare e ilo ai sea. Ai sea mafuanga o whamawai tu umare. Ia whamamlama loro lato maule e marmalama ile tunu. Wa sori tu la fono le lato te tai mal failo tusi. O le mafuanga le nau le lau esi. E le mawhai na lato e tau muri. I se vaenga whao whai wa sori tu la fono le lato te tai mal failo tusi. O lona wingo. O le tau singo le mamalu tau waloa. Ia me se fori tamari ango lai tu malo. O lewo ese. O le whaiunga la tau pure na i le fisiringia o le fosio ala ia te tau e ese ma le lato pati. O le tafa ioi na le Faamisionare. Ma e tu tasi al whaiwa piri le Faamisionare. Ina ia si le fia le Faamisionare. Ma fua anga ono le fesopoa i la mei o te topu. Ia e pe o lea lava e whenu miai e tupu lesi whawhitau, i lungo lesi whawhitau. E vevesi lesi whawhitau, i lungo lesi whawhitau. E pe o lea nganga lava ia tapuala. E au ngā mea tutupu. E whamanino ai matau. Manea. Ia wa e sila nei. E lela i titiru tau pura tupu i vang whai. E pui ai atau o tangata. O whaamaonia sortu la fono a EFKS. Ia, mo. Ia. Whaamaonia le tele o mea le te tau on tue sa whai a EFKS. E tusi atu lava e sa matau pu matau parmenen tue tau tarangia. Ia lea te si sila marmele whai mai. Mo ila. O mea malana tapuala. E ta tau mamanino le lei. Tau no whatati e le matomu. E laua i elfina ngalo le whongwhetalai. E au mai le parmene. Whailan whasi silanga, ma whailan whamaninonga. Ia na tuu role ia ao o lato e whelwhai. Malo, whaftai. O le whanongo atu e, o le fwoi o le ato e, ambele la tangi le Faamisionare. E whatau lava i o lano foa, ai maisa o le whasalanga le parmene. A la se tō whae la wafionga le teitei fono. I le meta tau ona la whai awa o le la whaalua le ona la whaaluma le parmene le Faamisionare. Ia, ele ese tala na whai atu mua te kuala ese le teimiri nei. Diela. O lo whai atu pēr tu alalo i le meta tau na whai peita. E la te leo talia ina. Ia, e to e mai maua vo i la si teimi e to e whai eise si upu. Tia whapea. A whapea siri atu lo la mona i le mela ua iai. Ta kuala e le ma whai ona to e suia al whasalanga o whai. Diela. Na whai atu nei le mea se ei se aso e ma whai na tupu nei tupu tae au tupu le se aso. Ai o fwoi toi mamot. Pe mea Faamisionare o le parmene whai le ungo le umi. Ia le ua latu le umi o le umi le rua tau sang. Ia le fwoi toi pisa fok. Let it be. Tati ai la i whapea. Pure la tau mo la tau finangalo. E le ma whai lava o tangata ua le ma whai. Le ma whai na tu whatasi loto e whai atu lava. Ia ai whapea nalo la tu langona e le manatu e avatu e tu alalo. Ia pe manatu foi whapea e talia se whautuanga. O manatu i wholava e le isesi o isili. Ia o la ua lava male atoa o le larolangi. Ia wo manatu ka pupu o ntaupu. Ia tu pea lava e whai me lai fina ngaro la tu e whai. Malo whaftai. Ia ono tātangi whatulanga ina lau whionga. E se sim tau pun tanga ruenga ia au te manatu o le lau le leile nei. O lai tāpo ai mai le tātu au, tāpo ai fo le tātu te doo. Ia o le ai tau malene le pālemia, ia whape fo sui pālemia. Ia o le ua maua le ava no le tātu kalapa le Soalepule. Wa o le toi po kalapa le nei, ia mo le nei vai aso. Ia o lo mai le tāpenato le toa Samoa. Ia awala na tā alonga whaitawina. O lele ua mata uma mai le langi lona tūlanga le nei teim. Ia, te manatu ta puala ua le lava se vai panoa o si tātou tanu tātou te nei mai tawina. Ia le nganga o le ua iai Samoa le teimi nei. Marie. E le ngata le tāpua inga le papa au i Samoa. Ia o tawhai fio le larulang. Ia e ese le nei mea o tupu si tātou tanu le whai mai o fina ngalo. Manatu malangona ia ono le tāpua inga le tātou au. E le tupu soo, e le tupu fuafua le neim tā upu le tātou teimi. E pei lava o langona lava ma manatu tapuala.
Ele se me fo tato sa idinga malo na fatu ia ma pai mai lava le ngangor sa idi malo tato matua. Mai lava I te tonu le tau kulengo le tunu le malo le kalesia o leo mai tau wa tato fatini I le fa moi o le toa Samoa o seisi la sanga le lei mo le lumana. O le anganga fatasi e o mai le tino e tasi le loto tasi le fatu ina ia tato momoli le tato manu malo I le mea leo o mana na o mai le tato watunu. Tato watunu foi ta puala e le fau le nei mea a tasi lo tato fai na ta ea ia o le alava le tau sinionga tato te tau mawhai ai e le mawhai pasani foi tato watunu le sairi malo o tulanga o whaangatama, tulanga te wawaonga, tulanga te utalonga masose mea. Ia elela I tiki tulanga lea. Ai ono tulanga o tula mai ma le tatou whamoe le talonga le tatou auto Samoa. Ia a o maua mai o tai leo le tatou aue. I lau fionga le Perestene, lau to fasua o wina ia tangaloa. Ia mai se foi lau fionga tu ia vi ia ma le tatou au ato Fritz. Ai mai se foi le fionga le whailotu le fionga ia taefu. E fionga ia la waki ia ma le tatou au atoa ma le pulenga. E nane foi a tatou sponsor ma le ulangolango uma ia matamata alo uma ma alo mo whanau le tatou atunu. Ia e leo to iai lava seisi meo tu ua le tatou atunu. Leo to sila mai e mai lava e le tama mea e tau iao sina o le atunu. O le pule mamalu ali fai pule o le kalesia fai ngā malo o le nei wa matua alo fai wa e tapo ia lau tau sinionga e mai se lau tau whatama soalinga. Pau lava leo le mātou te talo ia manuia lau tau mwhainga. Walfa mo se tātou atunu. Mātou te talo le leo pe whanua mo mātou tapo ia lau tau alwhaiva. Ina ia manuia whaiva wase ai se tapo inga. Mātou talo awane iai se si o tau elevea. Ia ta alo fata mali wa foi tulanga o fa moe na ia mau le manu malo ia o tatou anava masani lava tatou sairi lalo malo ia ia manuia lo to wal faiva matou fa manuiatu le tatou pokalame o le Soalepule ina ia manuia faiva le tatou au tatou toa Samoa o to mamana e fonia vanoe vatu e fontu lalo ma le fautuanga le paia le mamalu Samoa lo tapuai alo faiva e tafa e fio le lalolangi Samoa e atunu pele ia e tate tiu I tafa alolonga e tate taui I le tatou waga fata ina nei a vera tatou nau e toe vale tu di mai le ta sao ia manuvau maualunga le me wave iai le to Samoa le tatou fae ea tau si pe tatou vana nofo ma le va ferro loai fi mal ngata nu langi po felava po Australia po New Zealand po Engelani ia po tonga foi po fiti po fese tu tato o mai fatasi e fusi le fago malo ina ia manuia le alo faiva fai malie fa ma fo sau au ora so ngalanga ia tato o pe se masani foi ta pola e na te sile fia fa ngatama mamane ne au ni no tele te ula talo e loto mawalalo oli malie au le pita o fatu a vivili lava le moa ina ua manu o le tua lalo vona ma le tapo inga na Samoa au lo tape le langi atoa ma le tato proclame le Soalepule ina ia manuia le alo faiva le tato atunu ai tapena le leilalo le tato wati ta pala tapena le leilalo le wati wa pe na tau nu ia le pupa tau ia mo ina ia manuia le alo faiva tato atunu ai lo fatu mo le tapo inga mau pa sausaunga foi ma tapo inga le nei aso I faiva alo firima ia o tele mano noi la EFKS ia o fua e o talo ia ma fa ale ea ina ia talo ina ia manuia le alo faiva tato manuia tele nei afia visa moi la usina mai mo mai foi
Tapua inga mau Samoa, ia mai se foi tafa fia le lalulangi o tatu ainga poro ngafa, tapua ia ina imanuia le alofaiva, a tatu tama whanau. Manuia le talonga, toa Samoa, koutoa. Malo i le whamarasina i lau fionga i le taitaifono. Lau sunga le lau le mali ato le utea, ia o le fionga i mista o whātu anga mwhainga whaiva. O le sui teitai le whātu tua i le antua Samoa utasi, ia o le tofi foi po le tama sa tu pam sa mali atoa, ia o lea sa wha le fulu o wala u whaafonga baua. Ia o lo e au mau tutono le malo anteroa, ia no nisi lava o sa idinga malo, ia wale manuia o sio tātu. Tudo, mo le tfoi o mātou lo whaanga i lo whao peai, i nā tudo, ia anga leile tuama, tai mai lo so i fua, tātou te tewhei loa i lau whanua o lo tātou. Tudo, whaaftai foi mo lo wawanoa, whaaftai Samoa i lo tāpo inga maise, le langolanga mai a tātou sponsors, ia i le nei pol kalamailona au inatu, i lea fiafi ma lea fiafi. Manu te leina lau whasausonga Samoa, lau sunga lau le mali atoa tātou wheilo il nā vā yaso, ia e mole tem nei, manuia le po, tō whā yaso i fua. Ta'u Samoa e matalasi, ua sio mia elesa.